Ako nga matulog. Kung meron akong pato, o pwede naman imagal ng dito. Hey. Ito na kaya natin. Wala, bakit nasa kanya? Inahatid ko sa'yo. Hey. Hey. Ah? Hindi, tignan natin dito sa ano. Wala nang figure dito papamat sa market eh. Ay sa ano, item mall. Tinanggal na. Auto void pala yan pag may absent. Oo, Dito? dito. Ay, gago. Pasok. Pasok, pasok. Game. Bitaw Emi. Pasok pula tayo, ya. Pula tayo. Pasok nga pula. Pasok pula. Pasok pula, bitaw Emi. Lapag-esyo. 3, 2, 1, tara pajiwan niya. Pajiwan. Makro ko po. Bawal dito bading ha. Tangina, itulak yan ha. Dali, paano? Makro, patuloy. Tumbang bakal. Tulak nyo tumbang bakal ya, tumbang bakal. Patumbang bakal po. Paaperay. Putang ina mo, di pa gumagalaw. Tara ba, dito tayo. Papasi. Makro ko lang. Ito, pasi ya. Clashing sila ya. Pasi. Tulak. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Linis. Burat pa. Pakilinis. Pakilinis yan. Pasok blue namatay ah. Pasok blue namatay. Pasok blue. Ayan pa. Slide pa. Tulak nyo naman up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Tulak nyo. Pasok lang blue. Pasok pa blue. Angat pa blue. Putang ina mo. Blue. Pasok blue. Ito pa. Phoenix niya. Buka. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Tulak nyo. Tulak niya. Pablo fly ito. May natitira po. Ito. Pasi tower. Meron. Sinkarcher. Pasi tower. Angat na dito. 1 up. 2 up. 3 up. Pakibay na to. Pasi tower ya. Likod pa. Burat ta. May tao sa likod. Sige lang tito. Pa-report ka lang sa pagka. Tangina na itong anong 0F na to. Sige, pasok lang sa blue. Pasi tower yung sink archer ah. Dito yung umabol sa sink archer nasa pasi. Doon nila kinakain yung mga dami nila. Blue, pasok blue. Ito na PSD slide. 3, 2, 1, tara baba na. Baba, palit. Tulak palit. Ba't kayo kumanan niya? 1 up, 2 up, 3 up, tulak, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, baon na. Pasok blue ulit namatay. Pasok blue. CD. Angat, Pablo. Angat Pablo ya. Pasok blue. 3, 2, 1, slide ulit, pinanggalingan. Burat naman. Burat. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tulak nyo, baon na. Baon nyo. O, balik sa blue. Balik sa blue. 3, 2, 1, tara, slide ulit. Baba. Galaw agad dyan. Pakibilisan. 1 up, 2 up, 3 up. Skill forward lang ha. Gamit cancel. Tornado. Palip. Nice one. Yung umahabol sa sink archer, nasa pasi lang dito ah.
Oh, angat ulit Pablo, angat Pablo, angat Pablo. Dali, dito na magkaklasing tayo na pinupunta, no? Angat Pablo, angat Pablo, angat Pablo. Oh, bitaw MH. Sumuko na yata. 3, 2, 1, tara pa Phoenix Base, pa Phoenix Base, Phoenix Base, Phoenix Base. Sinilid ko lang. Phoenix Base, tulak nga pa hanggang tumbambakal ah. Hanggang tumbambakal, hanggang tumbambakal. Tumbambakal, tumbambakal. Tulak nyo panok, tulak nyo panok, tulak nyo panok, tulak nyo na panok. Pagras panok. Okay, tulak, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Sige, palagpa, palagpa buhay, palagpa buhay, palagpa, palagpa, palagpa. O, pasok pula namatay. Tara, paano tayo pa portal pula. Kahit na Phoenix naman, o, Phoenix naman, o, paano? Panok, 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 panok. Tulak nyo na panok ya, yung mga buhay. Pasok pula namatay, ha. Punta na kayo dito sa Nokia. Tulak nyo na, tulak na, tulak na, tulak na, tulak na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Sige, baon pa, baon pa, baon pa, baon pa. Baon nyo pa, baon nyo pa, baon nyo pa. Sige, baon pa, baon pa, baon nyo. Baon nyo, baon nyo, baon nyo. Tara, papula, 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 papula. Papula, papula, papula. O, macro ko lang. Dito tayo sa ano. Dito yung si Carter ah. Nasa TH ano lang. Ito na. Reapers, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Baon lang, baon lang, baon lang, baon lang. Huwag kayo mag-go preso lahat ah. Para mabilis makarecover. Pasok blue, pasok. Ay ano, pula, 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 pula. Sorry. Pasok pula, pasok pula, pasok pula. Pasok pula, pasok pula, pasok pula. Pula, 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 pula. Bebe na dyan ha. 3, 2, 1. Tara, tulak niya, tulak niya na, tulak niya na. Panok, panok, panok. Tulak niya na, tulak niya na. Tulak niya na, tulak niya. Pwede na yan. Pwede na, tulak na. 1 up, 2 up, 3 up. Tara, pasipor, pasipor, pasipor. Tulak niya na, tulak niya na. Pasipay, pasisik. Sige, tulak na, tulak, tulak, tulak. Tulak niya, tulak niya, tulak niya. Pasok niya, ano yung pasok. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Pauna ang skill lang yan. Walang pats dito. Huwag kayo matakot. Sige, pasok lang pula namatay pagka hindi marireso. Pasok lang pula. Nice one, boss. Tara, papula, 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 papula. Huwag nyo nang abulin yung isa ya. Para hindi tayo naghahabulan. Dali. Papula, balik pula, balik pula, balik pula. Balik pula po. Balik pula, balik pula po. Balik pula, balik pula, balik pula, balik pula. Itaw MH. 3, 2, 1. Tara. Patumbang bakal, patumbang bakal na, patumbang bakal. Dali, galaw agad, galaw ito. Mga kindred, yung mga pagkain nila. Kainin nyo na ito, mga kapadiwan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Padiwan kami, kapadiwan ka, patumbang bakal. Patumbang bakal pa, patumbang bakal. Kaya nga tayo, patumbang bakal burat. 1 up. Huwag na kayo bumukaya. Ang kapal-kapal natin, bubuka pa kayo, paunahan lang yan. Wala namang pats dito. Tumbang bakal, tumbang bakal, tumbang bakal. Dali, ito makro pa, makro pa. Reso pa tayo, reso pa tayo, reso pa tayo, reso pa tayo. Reso pa tayo. 3, 2, 1, tara, papasi tayo, papasi, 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 papasi. Saan yung klaseng nung Nimrod? Tara, dito tayo makro. Palaway. Palaway, palaway, palaway. O, nasa mid sila. Pamid tayo, pamid, pamid. Nung ka, kunin nyo nga center. Ito, ito, loy, pilon, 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 pilon. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Tara, kunin nyo muna yung center. Kunin nyo yung center para meron tayong marking. Ito, paburat, paburat, paburat pa. Nasaan yung mga tao? Likod pa, burat pa, burat tayo. Putang ina, ba't po nasa TH kayo, ya? Wala naman ako sinabi mag-TH. Ba't nagpunta tayo ng TH? Sabi ko, kukunin natin yung center eh. Pasok rin naman tayo, pasok rin. Pasok rin, pasok rin, pasok rin. Pinapakuha ko sa inyo yung Tori, pumunta kayong TH. Pasok rin, pasok rin, pasok rin. Pasok rin, pasok rin, pasok rin, pasok rin. Ilang, papa. Pasok rin. Bitaw MH. 3, 2, 1. Tara, pale pa. Pale, pale, pale. Ikat nyo na yan. Ikat nyo na yan. Reapers. 1 up. Tulak nyo. 2 up. 3 up. 4 up. Hanggang palawesti pa. Palawesti pa. Tulak nyo pa. Tulak nyo pa. Palawesti. Tulak nyo palawesti. Tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo palawesti. Tulak pa, tulak pa, tulak pa, tulak pa, tulak pa. Sige, palag pa buhay ah. Palag pa buhay, palag pa buhay, palag pa buhay. Makro pa, makro pa, makro. Likod pa, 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 likod pa. Low MP, low MP, low MP, low MP. Pagras oh, pagras. Pa-billboard, pa-billboard, pa-billboard. Bababa, patanawa, pa-taxi. King na palawa, palawa. Sige, baba pa, pagras, gras, gras. Sige, patayawa pa, palawa pa. Sing Carter nandito sa lawa. Sing Carter nandito sa lawa. Sige, baba nyo, baba nyo, baba nyo, baba nyo. Baba nyo pa dito yan, baba nyo pa dito, palawa. Puta na. Pakireport naman kung ano, nalikuran na kayo. Flying mic. Hello?
Pasok green, pasok green, pasok green. Puta. Pasok kay green, pasok kay green. Pa-report pagka nalikuran kayo, may mga mic naman kayo eh. Para makapit tayo agad. Pasok green, pasok green, pasok green, pasok green. Pasok green, pasok green. 8, 7, bitaw MH, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, pag-grass na, pa-billboard na. Babaan nyo na yan. Putang ina, tapos balik pa kayo dyan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, baon pa. Hanggang pa-billboard kaya ito, billboard. Pasok green na matay ah. Pasok green na matay. Sige, palag pa dyan, likod pa, galing tulay. Pihit pa kanan, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, pasok lang green. Sige lang tito. Pasok lang green. Pasok pa sa green. Dali. Pasok nyo green. Oh, wala mo nang gagalaw ah. Pag nasa harap yung kalaban, puta, nagbabalikan kayo, bumubuka pa kayo. Dali ba? Pasok rin. Babsa, bitaw MH. 3, 2, 1, tara, palawa. Galaw na palawa. Palawa. Wala na magtitira balik ha. Huwag na kayo magdalawang isip ya. Tulak nyo na yan. Palawa. 1 up, 2 up. Tulak nyo. 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Nice one. Angatin nyo. Sing Carter nandito sa may ano, satellite. Angatin nyo pa satellite. Angatin nyo. Satellite kayo dito sa billboard. Sige, babayin nyo. Nakabayin na yung Hilda. Nakabayin na yan. 8. Macro lang. Pasok rin na matay ah. Macro. Huwag nyong iiwanan ng image yung mga kaparty nyo ya. 3, 2, 1, tara, pabirador na. Pagras. Pwede na, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Angat pa. Burat pa. Likod pa. Burat. Pasok rin ng matay ha. Ito pa, PSG pa ya. Wala. Kaya pa nagpapalawa. Kaya angat pa. Ito, baba. Ito ba? Hello? Pakipalagan. Ang dami pa dito oh. Pasok rin na matay. Tara, pag-green nga tayo. Pag-green. Yung mga buhay. Pag-green. Ito yung baby oh. Nakabiyahin na yung baby. Nakabiyahin na. Tara dito pa. Macro. Macro lang. Nice one. Gusto gumalaw. 3, 2, 1. Tara, pag-grass. Palawa. Palawa na yan. Palawa, pag-grass pa billboard. Dali, tulak. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up, 11 up. Ito pa tulay. Wala pa. Huwag kayo magtira balik ya. Baon nyo lang ibaon niya. Nice one, Timur. O, pasok green na matay. Tara dito, pag-green ulit. Dali natin mga kamag-anak natin mga namatay. Dali, tara. Tara, pasok dito. Ito na, sila Chambi nandito sa slide ha. Sing Carter nasa sing. 3, 2, 1, palaw ST. Yeah, tulak na dito, palaw ST. Low ST, tulak nyo. 1 up, 2 up, 3 up, tulak. 3 up, putang na. Baon nyo. Baon. Ito pa, Nimrod. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Nice one, nice filter. O, tara, pag-green. Ah, pag-green. Pag-green. Tabi, rata. 1 up, 2 up. Kaya pa, pag-green na. Pasok rin na matay. Pag-green muna. O, likod pa. Reverse pa. Hawak 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, palagpa. Tara, pag-grip pa. Ito pa, PSG. Palagay nyo. Palagbuhay. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Nice one. Sige lang. Palagpa. Pag-grip. Pasok rin namatay ha. Respond din na agad dito ha. Pag-grip. Nice one. Macro lang muna. Pahinga. Pasok rin. Dali. 3, 2, 1. Tara, patore. Ito, Nimrod muna. Kat nyo. Pagras. Putang ina mo. Wala akong kasama dito. Wala akong skill. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up,
5 up, 6 up. Sige, baon nyo. Pagka palawa. Baon nyo palawa. Nipeng out tubig. Likod pa. Likod. Yari po siya. Paling sa likod. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Pasok rin namatay ah. Pasok rin pa namatay. Tara, pag-green. Portal tayo. Dali dito ko, press tayo. Dito. Tubig muna ako, ya. Tubig muna. Sige natin. Bitaw MH. Pesyo, 3, 2, 1, tara, palawa. Tulak na palawa. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, slide pa, tuloy pa. Tuloy pa, patuloy. Okay, palagpasan tayo, tuloy pa. Tuloy, putang ina mo, namatay ako, nadamay ako doon. Okay, pasok rin, namatay. Tong ino, sumigaw yung baby sa burot, to. Pasok rin. Bitaw MH. 3, 2, 1, tara, palawa. Putang ina, kaninong spare yung mababa yung ano. Palawa. Galaw agad yan, galaw. Putang ina mo. Pataksi, wala. Pataksi. Putang ina, ba't nagbabalik ka kayo? Tulak niya. Patapala pa billboard. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Ito pa, nimrod pa. 1 up, 2 up, skill forward. Likod pa, PSD. Likod PSD galing lawa. Likod PSD, pasok lang green namatay. Pasok lang green namatay. Reset tayo. Pasok green, dali. Palag mabuhay dyan, ha. Habol na lang. Pasok rin. Macro, dali. Kalas na tayo. Sige lang. Sino yung nagbabox ng spy sa party ko na ano? Mabagal, 3, 2, 1, bitaw emis. Tara, ito, reverse muna, filteran nyo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Baon nyo. Okay, baon pa, palawa pa. Okay, tulak nyo, PSD pa, filteran nyo dito, macro ko. Filteran nyo, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Baon na nyo. Pasok green namatay. Pasok pag green. Ito si Q ko to. Ayaw nyo pansinin. Yeah, ito macro ko. Hello. Pasok green. Putang na, yung sumunod. Macro lang muna. Manipis tayo. Macro lang. Macro, bitaw MH. 3, 2, 1. Yung inspire sa party ko. Huwag nyo na ibitaw yan. Mababaan. Tara, palawa. Pa portal. Ay, pa ano. Pa-billboard. Kaliwa, pa-billboard. Palaw AP, liulaw AP. 1 up, 2 up, nice 1 up. 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Pasok rin namatay. Pasok rin. Green tayo, pag-green muna tayo. Pag-green muna tayo, marami na ubos sa atin. Huwag nyo sundan yung kabilang party, may sariling diskarte yun. Dito tayo sa atin. Bitaw image. 3, 2, 1, tara, pa center. Wala na dito. Center. Hanggang lowest niya, ay palonok. NN. Sila, ang pangalan yan. Tulak nyo na pa. Panok. Yep. Orap. Baon. 5 up, skill forward. Baon nyo. Okay, baon nyo. Bitaw image agad. Pasok pula namatay. Tara, papula. Papula tayo. Ito si Benz. Dali, pasok pula. Dali. Wag nyung bibitawan ng image yung mga brawler nyo. Bitawan nyo lang. 3, 2, 1, tara. Ito na macro na. Beatable na to, 3, 2, 1. Tulak nyo na yan. Pasok. Hello? Wala pumapasok. Si Ice lang matapang. Utang. Okay, bawnin nyo.
Kanina pinapapasok. Parang safety tayo silang matapang. Pasok pula. Pasok pula. Dali, pula. Pula. Paunan nyo. Huwag kayong mag-ano. Pag-baitan doon. Paunahan lang ng skill yan, Tito. Maniwala kayo sa akin. Walang pats dito. Makro ko. Bitaw MH. 3, 2, 1. Tara. Ulit. Isa pa. 3, 2, 1. Pasok na. 1 up. 2 up. 3 up, di ba? 4 up. 5 up. Putang ina naman. Dami pa rin nasa likod. Nangyari sa inyo yan. Kunin yan. Putang. Tara, papula. Pula, pasok pula. Pinasigaw niya pa si Davao, oh. Pula lang. Pula. Ito image. Image yun na lahat ng kaparto niya para mabilis kumala. Wala ba kay SU? Tara, baon na. Makro, panok tayo. Panok. Pesto. Filteran nyo, ha. Ayaw nyo pumasok, eh. 3, 2, 1. Tara, baon na. Pasok na. Clashing na sila, ya. Baon na. Pasok. Pasok. Pakanan. Ay, kaliwa pa pala. Ito muna. Kaliwa muna tayo. Patarawan. Spooking inang yan. Hype na yan. Kaliwat kanan. Tara, papula. Pasok pula. Pasok pula. Pasok pula. Makro ko, ha. Tapangan niya. Pakitapangan. 3. Makro ko lang. Ayaw nyo naman pumasok, eh. Ang bagal gumalaw nung iba. Wala ba kayo mga MH siya? Wala kayo SU. 3, 2, 1. Baon na. Pinasok na, eh. Baon kanan. 1 up. 2 up. 3 up. Baon. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. O, diba? Dapat pala hindi sasabihin pasukin para pumasok kayo, no? Ayos din. Ito, reverse naman. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. Pasok. Si Dabaw. Ito dawan, pakikancel. Ang sakit po, tangina. Pasok pula. Pula po. Pasok. Pesyo. Tara, panok tayo. Panok muna, wala muna papasok na. Panok lang. Panik lang. Ayan, likod na, reverse. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up, 11 up. Nice one. Pasok pula. Pula pa. Pasok lang pula. O, makro ko. Dikit makro. Makro yan, dikit makro. Walang dikit sa makro ko. Okay, bababa na tayo. Pa-center tayo. 3, 2, 1. Tara, baba na. Pa-center. Kunin nyo yung tore. Tore muna tayo. Tumira ng tore. Nasa techa. Nakita ko, ha. Tore lahat. Dali. Rebab. Baby. Pagkatapos setup dito, ano tayo, ha? Pasito siya. 3, 2, 1. Tara, pati-H na. Techa. Ito, makro. Pati-H. Wala mag-reso dyan, ha. Baba. Palawa, palaksi. Ito, pa-billboard. Yung iba dyan, hitable. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 3, 2, 1. Pwede na yung kakapasok lang. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 9 up, 10 up. Nice one. Ililililipis. Makro. Reso pa tayo. Pasok green naman tayo. Tignan natin dito sa lawa. Palawa. Wala. Putang ina, kinakain na ng burat. Ay, ng singkarter yung burat, oh. Ito. Low MP. Makro ko. Ito pa. Low MP pa. Yeah!
Put! Manap! Pumunta din sa ano. Tapos na yung... Sige lang, pasok lang. Likod na pa, Reapers. Low MP pa, low MP. Likod pa, Reapers. Likod pa, Reapers yan. Ito, macro pa, oh. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Tangina mo, double dead ako, ya. Double dead ako dito. Yung mga nasa base tara, low MP tayo. Low MP, wala papasok ng portal. Dark kay SU, dali, magka-clashing dito yan. Pumasok na yung Phoenix. Dali, buffs na agad. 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 Piti kay mage po. Piti kay mage. 3, 2, 1. Tara, paloy MP na. Paloy MP na. Baba. Baba yan. Baba. Paloy MP. Baba. Right side. Baba agad. Dali. Patich. Yung mga FSO. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Yeah, pabilis galaw. Palawa pa. Si Carter nandito ah. Nasa taxi. Taxi. Si Carter. Sige, palag pa. Akro ka, pasok rin namatay ah. Pasok ito. Burat. Tower. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. 9 up. 10 up. Pasok rin. Tara, makro ko. Makro. Inom lang tubig. Palawa tayo, bitaw MH. 3, 2, 1, tara palawa. Palawa. Slide pa, yung third gun, oh. Nice one, baba. Baba, palawa po. Palawa po tayo, ma'am sir. Taxi pa. Ito pa si 08 po. May nareso ba lahat ng kaparty nyo? 3, 2, 1, tara paloyin pa tayo po. Ito na, Reapers! Huwag kayo bumuka! Putang taas, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Ya, isubsub nyo lang ng isubsub ya. Kagat labi, tutok mo ka sa monitor. Ito, likod pa, PSG, ya, galing lawa. 1 up, 3, 2, 1, pwede na, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Okay, palag pa. Pasok rin namatay ah. Pasok rin. Ay, nagda na, Reapers. Macro ko lang, green. Pasok rin. 3, 2, 1, tara palawa. Palawa. Yung mga nauna dyan, tulak nyo na yun niya. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Likod pa, Reapers. Sana palikod. Paling sa likod dyan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Slide pa. Tuloy pa. Pasok rin namatay. Okay, pasok pa sa green. Patayin mo si Charlotte. Pitan. Pasok rin. Dali. Cancelin nyo kaya. Yeah, wag kayo mag-burst. Gamit kayo cancel. Wala namang patch dito eh. 3, 2, 1, tara palawa ulit. Palawa. Pa-billboard, grass billboard, pa-taxi. Baba, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. Pasok rin namatay, reset patay. Pasok rin namatay. Pasok rin. Tara, pag-green muna, clear na dito. Nandito na yan sa low MP. Ito MH. Macro ko lang. Macro. 3, 2, 1, tara pa kanan. Low MP tayo. Pa-low MP. Tara pa center. Macro pa center. Sa macro ko ito. Malilikuran. Tara, tulak. 1 up. Pasukin nyo ya. Tangan hindi pinasok. Nagantayan pa. Hindi ako pwede pumasok yan. Nagpapa-MMR ako eh. Putang inang yan. Pag guminto yung macro ko, wag na ako sundan. Tulak na yan. Pasok blue.
Hindi ako pwede sumubsob eh kasi nagpapa-MMR ako. Sorry po. Sorry po. Pasok blue, pasok blue, pasok blue, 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 blue. Blue, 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 blue. Pasok lang sa blue, pasok lang sa blue. 3, 2, 1, tara baba na. Baba na, baba na, baba na, baba na. Gago. Walang image si Pitan. Image yan. Pakanan niya, pakanan niya, pakanan. Yung Reapers. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. Pakiubos na, pakiubos na, pakiubos na. Pakiubos na yan, pakiubos na. Macro ko lang. O, macro ko lang. Reso patay, reso patay, reso patay. Image, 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 image. Pasok blue nga namatay yan. Nipis natin. Angat tayo, Pablo. Angat tayo, Pablo. Ya. Angat tayo, Pablo. Dahil pala namatay. Angat, Pablo. Sige lang, dito. Ilang tubig. Sige. Play macro ko. Nasaan sila, Tito? Wala tayong scouter kung nasaan sila. Dito, tara, panok, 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 panok. Kanan, ah. Kanan, kanan, kanan. Oh, dito. Tara, angat panok, angat panok, angat panok. Kanan. Oh, ayan ah. Kanan ah. 3, 2, 1. Sing Carter yan niya. Walang image siya. Sige, abulin nyo. Utang ina nyo. Kabaw. Trasukin nyo, mga bading. Pagka tayo dito, dito tayo. Tumambakan tayo. Huwag dyan, para tayong tanga dyan. Eto, bumalik, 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 bumalik. Bangin mo, ipag-chup-chup pa kayo ah. Tara, panok tayo, panok, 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 panok. Tara, panok, panok, panok. Nasa vision si Carter dito ah. O, likod pa, likod na, likod na, likod na, likod na daw. Ano? Tabirador, likod oh. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Reso patay, reso patay, reso patay, macro ko. Tara, baba tayo, baba, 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 baba. Pasok rin naman tayo, pasok rin naman tayo, macro ko. Macro, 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 macro. Palawa, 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 palawa. Wala. Ito, grass, grass, grass. Kaliwa, kaliwa. Kaliwaya, kaliwaya, pataksi. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Bawon, bawon, bawon yung pataksi. Bawon yung pataksi. 8, 7, 6, 5. Nimrod ha. 4, 3, 2, 1. Pwede na Nimrod dyan. Pwede na Nimrod. Pwede na tulak ng Reapers pa. Pwede pa Reapers. Reapers. Reapers pa, Reapers pa. Palag pa, palag na, palag na. Tira nyo dito sa taxi. Tira nyo dito sa taxi. Pwede pumintor dito. Palag pa dyan ha. Palag pa. Filteran nyo dito. Pasok rin namatay ha. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Pasok rin namatay. Pasok rin namatay. Pasok rin, pasok rin. Sarap tignan nila Tito Maro. Dalawang party yun. Putang ina. Tara, green, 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 green. Tara, pataksi, pataksi na, pataksi na. Baba na, pataksi, baba na, pataksi. Baba na, pataksi, baba na, baba na, baba na, pataksi. Baba, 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 baba. Baba, pataksi, baba, pataksi, baba, pataksi. Patala, wala, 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 lawa. Lawa pa, lawa, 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 ya. Pihit kayo pa kanan niya. Lawa, lawa, lawa. Lawa, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Si Carter, sige, palagan nyo, bihin nyo, 1 up, 2 up, 3 up. Putang nyo, kaya nyo ba kami, ha? Likod pa, Reapers, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Pasok green. Pasok green, pasok green. Dali, green mo na. Recover muna tayo. Recover, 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 recover. BA mo na, BA. Ang dami sa party ko, walang BA ya. BA. Wait lang, wait lang. Hayaan nyo muna sila dyan. 3, 2, 1. Sige, baon na nga. Ang kulit nyo. Boss. Bawnin nyo na yan. O, saan? Pataksi. Taxi, pasukin nyo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up, 11 up. Ito pa si Emo yan. Pakipansin si Emo. Si Emo, si Noxy. Nice one. Pasok green namatay. Pasok green. Lawa pa, Kindred. Lawa pa, Kindred.
Chuplet nyo na, chuplet. Kainin nyo kaysa iba kumain. Pasok rin naman tayo. Macro ko, macro po, macro ko po. Macro ko. Macro ko lang. Sige na. Dito lang, kahit huwag tayo pumasok sa loob. Asan na sila? Wait lang dito, wait lang. Walang munang, dyan lang kayo. 3, 2, 1, tara pa, ano tayo, papasi. Eto, positive. Hawak 1. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Angat nyo, Pablo. Blue lang. Meron ba sa pasi? Tagka-tower? O, macro ko lang. Wala na dyan. Balik tayo dito. Portalan. Portalan. Bitaw image. 3, 2, 1. Tara, baba. Sige. Tara, panok tayo. Panok. To, kaliwa. Sink archer lang yan. Tara, angat. Saan taas? Sanok. Tara, tanok. Anak! Getura! Tore. Tulak! 1 up! 3 up! 4 up! 5 up! 6 up! 7 up! 8 up! 9 up! 10 up! Baon nyo pa! Pasok pula namatay! Pasok pula po! Pula po. Pasok pula. Oh, macro lang. Yung mga nandiyan sa pula, punta tayo dito. Try nga natin dikitan to. Sige, kayo sumunod dyan. Ibang wave yan. Huy! Kasali kayo dyan? O, pasok kayo. Doon kayo sa may nagko-command doon. Sabing magkumano di ba? Heateris yan, heateris. 8. Tang ina nyo, lipad kayo ng lipad, ha? Baba. Sumunod doon, gago. Dami sumunod. Ito, tulak. Oh, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Nadamay pa. Okay, baon nyo. Ice pa yan. Ice pa yan. Oh, punta kayo green yung mga buhay. Punta green ang buhay. Pasok green na matay. Green. Ito pala, oh. Ang dami palang ano. Pasok rin. Macro. Tara, macro. Tara, dito tayo. Dito, macro. Tayo, kanan sa to. Uy, kunin nyo to. Kinuha ng Nimrod. Kunin nyo to. Atin to. Pa-medal tayo. Kunin nyo. Gusto kong pagkatao nyo. Nyahaha. Kunin nyo. Bitaw image. Bay nyo na yung mga kaparte nyo. Bay nyo na. O, magpapalow EP tayo. 3, 2, 1. Low EP. Tara kanan niya. Kanan. Eto, yung mga pagkain nila, oh. Tangina nyo. Kami kakain sa inyo. 1 up. 2 up. 3 up. Macro. Tara, panok tayo. Baba kayo dyan. Hello. Asan ba kayo? Ay, tingin kayo sa macro yan. 3, 2, 1, tara, panok. Ito, burat. Kainin ang burat. Tangina nyo, totoo rin kayo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Oh, balik tayo panok ya. Eto pa, oh. May natira pa, oh. Image yung mga kaparty yung mga eater ya. Bitaw image po. Eto, Nimrod ya. Pinanggalingan. Mid. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Baon nyo. Baon pa. Pasok green na matay. Tara, macro ko. Dito tayo. Pasok green. Sundin natin mga kamag-anak natin nga. Eto, 3, 2, 1. Kainin nyo na yon. Punta ka na sa TH Tower. 1 up. Baka kainin pa ng sing. Kainin nyo na. Meron dyan sa lawa. Eto, tara, palawa. Ay,
satellite. Angat nyo. Angat nyo, palawa. Sige, 1 up. 2 up. 3 up. Putang ina mo yung baby na Epis, nakangatal na oh. Di na alam kung saan pupunta oh. Likod pa. This is fun, Nimrod. Ito MH. 3, 2, 1. Baba. Baba. Dikitan nyo. Nimrod muna. Babaya. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 7 na lahat. Wait lang. Base muna. Base muna. Babsa kayo, baby na. Bina. Bitaw MH. 3, 2, 1, tara pa green. Pasok rin. Yan, nagpa-argue na ako dun sa base. Ang tagal niyo pumasok oh. 3, 2, 1, tara palawa. Palawa. Lawa pa taxi. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Lawa side ako mag-dress sa lokal. Putang na ba? Sige na, wala na. Rest. Tara palawa pa. Palawa pa. Wala na. O tara, angat tayo dito. Pasok rin namatay. Makro ko lang. Ten side. Makro ko lang. Bitaw MH. Ang dami naglalakad dyan. Bitaw MH. Likod. Darap likod. Putang na. Bakit kayo? Tabaw. Palag. Likod. Putang na. Pasok rin. Putang na, pumunta dito sa highway. Yo, gago. Nagulat. Pero pasok rin. Makro ko. Ito pa, burot pa. Lawa pa. Tulak na lawa pa. Ha? O, manggagaling daw low MP yung Nimrod dyan. Dito, makro ko. Ito na. 1 up. Ito, crash siya. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. Tulak nyo na. Taxi pa. Burat pa. Ayun naman, birador ba yan? Birador pa. Palag pa dyan. Birador pa. Pwede na yan. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Pasok rin namatay. PSG naman. Makro ko. Hello. 1 up. Putang ina mo ako nasa front. O, tulak na pala MP. Tulak na pala MP. Ako mag-reso, ako na sa bench. Ako na. Makro lang. Makro lang po. Huwag kayong sumunod dyan sa kabilang party. Hello? Huwag kayong sumunod dyan. Wait lang. Papakiramdaman ko lang. Yung sabi ni Tito Bon, pakiramdaman. O tara, baba tayo. Baba. Dito. Tulak. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. Pagras. Tulak na. Skill forward. Cancel. Gamit cancel. Nice one. Reso yung si Tito Benz. Pasok rin. Sige nga, kunin nyo muna tong tori to. Pasok rin habang inaantay natin yung mga hindi na reso. Pasok rin, torin nyo muna to. Bitaw MH. 3, 2, 1, tara, palawin pi na yan. Yan, palawin pi na. Likod. Pinanggalingan, tulak nyo. 1 up. 2 up, pwede na yan. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 9 up. 10 up. 11 up. 13 up. 17 up. Tama ba yung bilang ko? Mali yata. Makro. 3, 2, 1, tara, palawin pi ulit. Palawin pi dali. Kainin natin mga kindred. Palawin pi. Wala. Tara pa, ano tayo. Eto, clashing sila, Nimrod. Ya, malilikuran, tulala. 1 up. 2 up. Puta ka. Ang sarap nun, Nab. Kung sino ka man. Makro lang.
3, 2, 1, tara, pag-win ulit ka, pag-win. Ate H, huwag kayo sumunod dun. Wala naman macro yun dun eh. Ito, 3, 2, 1, burat. One up, dikitan nyo. Kaya, pag ginaano kayo ng ganun, huwag kayo sumunod dun. Kasi iba yung mission dun. Putang mo, namatay pa ako. Pasok blue, angat kayo Pablo, angat kayo Pablo. Pasok blue. Yung Kindred nandyan sa may ano, pase ah. Kainin nyo na yan, baka kainin pa ng sing. Makro. Likod ah. 3, 2, 1, tara, slide dyan. Baba. Pakaliwa. Tulak, 1 up, itabol na yan. 2 up, 3 up, 4 up, tulak nyo na. Tulak na, burat pa. Nice one. Yeah, bound pa sa burat. PSG. Pasok, blue namatay. Tara, angat tayo dyan niya. Huwag yung sundan sila. Iba yung wave nila. Tara, baba tayo. Paano tayo? Pablo muna. Pablo, sundo kasama. Kainin nyo yung Kindred sa ano, par. Ipitin nyo na yan. Tara, macro ko. Macro, dito Nimrod sa buha ah. Hello? Yeah, tama na yan. Dito na tayo sa Nimrod. 3, 2, 1, tara, pakanang baba. Pa-center po. Nagtotoro sila. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, kaliwa pa, reverse, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, palag pa. Palag nyo pa. Likod pa, birador. Pasok kayo blue. Pasok kayo sa blue. Dali, angat tayo sa blue. Yung mga buhay. Angat sa blue. Kunin sa amin yung tower, amin na yun. O, macro ko lang. Pabilis galaw, sige lang dito, sige lang papa, kita ko. Kita ko image, baby. 3, 2, 1, tara, Panimrod, pa-center. Pinipilit nila yung center, ya. Tulak nyo, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. Tingin sa kaliwa. Pakiubos. Tara, 3 minutes na lang pala to, ya. Kaya pala pinipilit nila. Huwag nyo titirahin yung tower. Macro ko lang. Dito pagka last minute, pasama kami dito sa ano sa wave, full wave. Kunin natin tore. Tara, macro ko. Kanan, likod, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, sorry, hindi napansin. Sige, palagpabuhay. Pasok rin namatay. Pasok rin namatay. Pasok rin pa sa green. Putang ina mo, mamatay pa ako. Pasok rin. Dali, recover dito. Recover. Green pa. Pasok pa sa green. Dali. Kilos agad. Huwag nyo napansinin yung Kindred. Putang ina nyo. Ulit na. Center na tayo. 2 minutes na lang yan. Pinagbigyan ko na kayo. Marami kanina ng dami ah. Pa-center na. Yo, pinagbigyan ko na kayo kanina. Makinig na kayo. Kuha tayo tore. Burat pa kanan. Ang daming kalaban dito. Huwag tayo dun sa tuplit. Tulak nyo. Pasok rin lang namatay. Tito. Pasok rin. Macro ko. Bitaw MH. 3, 2, 1, tara, macro ko dito. To, birador pa kan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Okay, palag pa. O, balik. Yeah, 2 minutes. Makinig ka po. Bitaw MH. 3, 2, 1. Ito, kaliwa. 1 up, putang naman, nag-ano pa. Kaya tulak na, 1 up. 2 up. Likod pa, Nimrod. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. Sige, palagpa. Pasok lang green namatay. Pasok nyo sa green. Dali. Gago, pinipilit ng Nimrod yung TH. Ay, yung center. Pinipilit ng Nimrod. Dali, bitaw. Kinukuha na ng Nimrod.
Ito MH. 3, 2, 1. Tara, pa-center na, pa-center na, pa-center na. Habol bay na lang, habol bay, habol bay. Bay na mga hater nyo. Hater, bay. Direct kanan side. Sila Maurice. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tulak nyo pa. Nice one. O, macro ko. Macro pa. Ito pa, burat pa. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7. Likod pa. Nimrod. Likod dyan. Paling likod. Nice one, Tito Bal. Sige, palikod pa. Center pa po. Pa-center. Pasok lang green naman, hindi marireso ah. Pasok green na matay. Ito ba, PSG ba? Kanan. Low AP. Putang ina yung sakay pupunta pa station. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Pasok green. Dali. Ila, 50% yung Torio. Pabilis galaw. Pasok green. 32 na lang daw. 3, 2, 1. Tara, pa-center na. Pa-center na. Tao lang. Walang titira sa Torre. Tao lang. Kanan side. Kaliwat kanan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Kanan pa. Low IP. Kanan, low IP. 1 up, 2 up. Namatay pa ako. Tangina mo. Nice one. Nice game. Tangina mo, top 11 ako. Hindi pa nag-top 10, oh. Nice game po. Salamat po.